Oi Janvi, nahadi ya. Bo tini ke nogo thangnai la hapho. कल आ जाना। बहुत याद आएगा। हम दोनों ही रहेगा ना? बाकी जा रहे हैं। हाँ, बहुत ठंडा है। मैं तो अभी भी मुंह नहीं धोया। जब कॉल किया था तभी उठी हूँ, ऐसे आ गई। Mwkhang mukhung suya khe se phaijak ang. जाओ, जाओ। इतना दूर जाके रुका बस भी, देखो ना। स्पीड जा रहा था। हाँ, बहुत स्पीड से जाता है। टाटा। वो रो रही है घर जाने के लिए। मैं नहीं लेके गए ना, तो वो रो रही है अभी। ए, क्यों रो रही है, बोलो? हमारा घर। रो रही है। मुझे झूठ बोला। मैंने सोचा आप भी जाओगे। अभी क्यों रो रही हो, बोलो? जाना चाहिए था ना घर पे, अभी रो रहा है। वहाँ पे? हाँ, वहाँ पे मछली बेचता है। चलो ना, एक दिन हम भी जाके देखते हैं। ज़्यादा दूर नहीं है। हाँ, ये पोस्टर भी लगा हुआ है। हाँ? हाँ। Borok thangwi tonglaiha. कल मेरे हस्बैंड गुवाहाटी बाजार गया था ना, तो वहीं से लाया। टाटा, मैं नहीं आऊंगी गेट पर। टाटा। Borok berai tong thanglaila. Ya ani bwsai tongmang tong nangno phunugra do khachijak khe ang ani dolno lama o de jora twi rwnai thangmasi khachijak khe manwi hui tongo. Tini le khachilangmani. Ang si o manwi no ma hote khe jolijak ti khamung bo thok mangni. Haras nuhu hata. Oh, khachilangmani moto khosa ma hosina manwi huwaila hangke. Hago khachila. Ang dolo phai thangma siya da, nono nai thango. Manwi hujak khe nugwi. Komla bai angur no moso khlaiwi chagrano. O moso no ronai khe pura roya ta khaksa se ronai. Yale chini rok song rok tongna bai jak bisna saka o tesi ang. Le chagrano tabuk hinkhe. Twi si sorai tong si o. Chanai de phai de. Chainai le. Hai rwkha mosorok. Bwswk thok chai naidi. Norok bahai chajaknai se. E, bochor bochor bo to ho. Bahai sare. Thok de. Bahai na sokha. He, he, sa ba, han, han sa han la. Hai bo khoro yok bro. Palak palak bo chabo to bo hongo se. Nala yak thagya. Buku thagya. Samungo phaijak tabuk hinkhe, tini hinkhe aswk phone aswk hwnwi kwlwi phaiya yago hando. Hinkhe tabuk hinkhe samung rok chwngya hinkhe ba hai achukgwi tonglai hwnkha tei chwrasa hinkhe samung ma tangsinai. Samungni phaiwi tabuk hinkhe oro jagao kaslwi nailai tongo. O jaga kisa kwlai kwlai khe ma wngkhe ba. क्या लेना चाहते हैं, ले लो। आज मैं दिलाऊंगी। हाँ? क्योंकि सैलरी मिला है ना 2 दिन का। हाँ, ये पहन के जाओ। ए, इसको ये पसंद आ गया, देखो ना। झिलिक मिलिक, झिलिक मिलिक। मेला। मेले में घूमने के लिए। ओए, देखो उसका सेट। उसका सेट। फिर नहीं मिलेगा। एक ही बचा है। यहाँ पे दाम नहीं लिखा है। जाके पूछना पड़ेगा ये कितना है, क्योंकि यहाँ पे रेट नहीं। उधर पूछो। क्या क्या लेके आता है, देखो ना। ये कोई अच्छा नहीं मिला क्या? ए, ये तो मैं फ्लिपकार्ट में सेव करके वही जैसा है ना। अच्छा लगा मुझे ये। इसलिए ले रहा है ये स्वेटर ना। ये हो जाएगा मेरे लिए। ये मुझे बहुत ले लो, अच्छा लग रहा है तो। एक दाम पूछ के देखते हैं यहाँ। कुछ दाम समय कोई मेरा नाम तो लिखा नहीं है। नहीं लिखा है। चल, चलो चलते हैं, दूसरा दिन आएंगे। ये पूछ के देखो तो कितना। Chini room o le current se kwrwi hai mwnakma sing tong sio, torch bai se choli ma tong sio. Buini yang le chwng rwrwi khe current tong jao. Tabo o toha no sungra hai wngwi tongo. Toha 1.5 kg nalaijak mani. Omo yang toha morok mani si 280 taka kg o. Yang hinkhe awa, awa bo box rwjak. O awa ang o miya phuru sungwi chamani si charwbai masi thokjak ha bo hi bohai bohai khe same same khe le ma sungphi langkha. Hinkhe ba ang khe awa sukrogwi si omo awa sukrogwi si guri khe chasnai hwnma si hi bohai bohai khe charwdi phu hwnjagwi ma sungphi langkha ka. Bohai bohai khe hinkhe tabuk khe mui sungani bagwi jugal gwrano mwnak lang mansi mungsa samung khaya se muchuk liya. Mui sungwi tongo tabuk hinkhe yang dol rokbo phaijak ani bwsaini dol rok hinkhe joto khe mai chalainai chini oro no. Ei, khiko bahai rok nai laha. Hai ani chajaknai ola achogwi hai. Current kwrwi khe tongthai ang lama si. Anda kanun sing sio. Biyang le changwi chaywi hini batai hini aro rojak bole.